ТӀаьхьарчу хенахь террорхой бу бохуш хӀаллакбо кегийрхой. Къаьсттина Нохчийчохь, ГӀалгӀайчохь, Дагестанехь цхьана кепехь бойуш бу. Цо герз тоьхнера ницкъахошна, ткъа полисхоша цунна дуьхьал герз тоьхна вийна олий. Оцу тӀехула Маршо радионо шен кхеле даьккхинера хаттар: шу теший Ӏедалан версех? ЖамӀаш иштта ду. Ца теша, дина хӀума а доцуш, цхьацца бахьанашца бойуш бу нах аьлла жоп делла 81% респонденташа. Цхьа наггахь теша тхо. Зуламхо кхин сацо некъ боцуш, мӀаьрго хӀуьттуш хуьлу боху кхожехь дакъа лаьцна 4%. Ца хаьа аьлла дала жоп доцуш бисина бахархой 15%. Оха билгалдоккху хӀара Ӏилманца нисбина кхаж ца хилар, кхожехь жоьпаш деллачарна хетарг бекхо гойтуш ца хилар. Нагахь хӀара жамӀ нийса дац аьлла хетахь, шун аьтто буйш хийца Маршо радио сайта тӀехь кхаж тесна. Кхо дабл ю, тӀадам, радио Маршо, тӀадам, ком.